Ah. Ma preman tu, Barnak? Ko lah jam bara hari ko? Hah? Jadi ko, ko ka ma acara ko mah? Tapi ado undang preman tu. Undang, tunggulah sabanta lai. Ado undang sado si Julai, si Is, si Kadel ado undang. Awak ka ma acara apo, beko ko 17 Agus. Cari lapangan yo. Lapangan cari, beko barasiahan lapangan. Di ma cari, Pak RT? Koknyo cari lah arah-arah ka balakang tu. Ado lahan urang yang itu. Ndak salah, den lai tu. Caliak se lah di sinan. Ini kalau dicari ko lahan tici ya, Pak RT. Iyo. Aman, aman tu. Tunggulah sabanta lai preman tu, yo. Hanyo nak kecekan jam 5 harus siko, cen. Preman ko jam karet banyak. Paniang den jadi. Jam 5 harus siko preman tu, Pak. Oi. Amang jawi. Jawi ba, Pak RT ko. Indak, ang dek minum, minum jawi ya. Mabuak, ang. Nampak den. Mabuak, ang. Acara kan lah den kecek ang mah, awak ka ma acara. Ah, carilah lapangan, barasianlah lapangan tu. Acara awak kok dapek sukses, jan kalah lo jo kampuang sabalah. Parak dakek ma tadi barasian, Pak RT. Pokoknyo cari se lah balakang tu, Bernat. Hah? Cari, ajak anggota Bernat. Iyo. Tuntasan sadolahnyo. Ah, parak sia, parak Pak RT se lah kami pun nak. Ko si Bernat ko ketua ko. Ah, ide ko. Iyo. Ko ma caronyo? Ah, ni ketua pemuda ko baru buntu kapalo den. Wah, kalau si Is dinyo ko, salasai dinyo ko. Si Is ko pandai. Si Is ko nyo banyak gaya lo, ndak jadi tigo nyo. Lah bagi tahu. Alah, ado bagi tahu, Pak RT. Itulah, awak apa ni yang nunggu kama. Ah, makanya. Karambia tu, apa? Terus ko. Ko. Alin lai. Alin. Waang dek dulu ketua pemuda tu tahu ang caro apo mancari lokasi untuk acara, kan? Oh, tu tak gampang, tu selesai tu. Ah, tolong, backup, backup se nyo, ko, tolong. Pandai. Ah, pandai lah, pandai. Karajo samo se lah beko je nyo, yo. Samo se lah, ateh namo nak awak pemuda. Ko ateh namo kampuang ko, awak ndak ado leh, awak kini ko. Acara apa? Acara panjek jando, eh, panjek jando, panjek pinang. Ah, di Anggo. Panjek pinang. Pokoknyo acara sukses. Ah, tanggung jawab kalian tu. Pak RT pokoknyo masalah-masalah dana beko agiah tahu ka den Bernat. Iya. Ah, bara-bara pitih. Paraknyo sabalah kama tadi, tadi. Ah, tu si Is nan tahu tu nyo. Lah. Ah, lah, bergerak lah, bergerak lah, leh. Bergerak lah, ko lah sanjo bana lah beko. Lah, bergerak lah. Acara, acara, acara panjek jando ndak ni dah. Ah, awak ka masuak parak nah, lah. Oi, tunggu dulu. Ko parak ko rambahi sadonyo lah. Wah. Ko ka ma acara di. Rambahi sadonyo ko. Rambahi sado barasiahan. Yang ma ko, Is? Yang ma, Is? Sadonyo rambahi. Ah, rambah sadonyo. Ko, ko, ko. Tada, masuak sawah dah. Alah, Is, alah, ko. Ayo, sadonyo. Si, alah, si, Is. Iyo, oh, asik lah. Aman tu, salasai deh, Wak. Ah, siko se, wak. Wak. Ang agian sangkua tu, Kak. Siko se rampah. Iyo. Dah siap pula, siap. Hah? Ko parak Pak RT dang. Biarlah lomba sadu. Tu si Bernat tingga. Biarlah dia tingga, kan. Hah? Siko lah jalan. Lah. Wih, kama pai tu? Untung sih. Kama preman tigo tadi? Eh, nampak urang baduo tigo tadi, ma yo? Kama yo? Oh, lapa. Inilah kena tiga surang. Eh, awak-awak silang karajoan preman tu memang ndak salasai tu doh. Ya, awak silang karajoan lai. Preman tu ndak muak doh. Preman ko ndak salasai tu doh. Piti masuak ajo kancang dinyo tu doh. Kalau karajo ko ndak dinyo ko doh. Ya, den karajoan lai. Nek deh preman tu. Aden mangalah-ngalah dah bae den tu. Kama tu. Lapor jo Pak RT lai ko. Lah. Oh, ketua PUD. Ai, mancari urang batigo tadi tu. Parak masuak anu, awak-awak silang karajo ko tu. Iko lah, nyanyi awak ko. Lah. Ah, ketua PUD. Ah, assalamualaikum. Ah. Takana den parak sia dah surau di Puga tu doh. Tahu ang tu? Ha. Hah? Tahu ang tu? Ndak. Parak Pak RT. Oh, paten mah. Paten lah. Stroke Pak RT. Yo, mati lah Bernard tu, ketua pemuda tu. Ado lah cok tangan iyo dah. Woi, tabayang dek ladiang panjang-panjang tu dibayar ka kapalo Bernard nak. Iyo. Itu mangkonyo den imbau kalian tadi, bialah jo karajo itu. Lah. Tanang lah awak tu ya. Li ndak dapek gejala stroke lo Pak RT ko tu? Entahlah, tahu. Ah, di wak tu. Bialah tu. Ah, ma lah baliak si Bernard, lah salasai? Lah salasai. Ah, ndeh, syukur lah tu. Lai lapang lokasinyo. Lai lapang, ah. Tapi preman tigo tu bilang yo, kama pai yo? Tu, bapak pun bisa bilang, tapi jo Bernard tadi. Aden mangko mancangkua, ma nampak aden yo bilang. Aden jo preman se karajo jo anak tu. Lokasi di ma ko? Jauah? Ndak lo jauah bana, dari siko paling-paling. Caliak yo lah, barasiah. Nah, caliak sekitar 20 meter dari siko. Ah, caliak dulu lah. Ah, ya. Caliak lo. Lah salasai, ya. Pasti karajo lah salasai kan. Ya. Yang ko dapek ganti Pak RT. Ini kan acara-acara kampuang, bialah parak tadi rambah. Iyo. Yo, sia, parak sia pakai parak. Tu takana den ko pulang ko, baa caro ko dah. Parak satu-satunya, ya, parak Pak RT. Pulang jalan. Ko cari si Bernard ko. Ndak, cari. Cari ya. Padahal jaguangnyo baru ka tumbuah tu yo. Lado tadi nampak den. Ih, tabih preman tu yo. Sakampuang marambah mah. Aduh, nak tabih. Tanang sudah. Oke. Ma lokasi mah. Pamuah lah ilang preman batigo tu, kuciang aia preman batigo. Iyo. Pokoknyo parak yo. Pokoknyo. Mah. Iko. Pokoknyo, sampai iko, Pak. Iko parak den ko, Bernard. Baa ko parak den rambah-rambah. Di ma tahu den sia-sia tu? Ondeh, labiah parak den, Bernard, ondeh, labiah, Bernard. Ondeh, sia nan punyo karajo ko, ondeh, labiah parak den kalian. Ondeh, den rambah kalian beko ko. Iko parak den kalian pangan ko. Ondeh, iko baa caro lai ko, Bernard. Iko nak amuah ko, Bernard. Iko nak amuah ko, Bernard. Iko baa caro lai ko, Bernard. Iko lah babulan-bulan den parak den ko, Bernard. Iko baa caro ko, Bernard. Iko baa caro ko. Ni lah talur. Parak den, Bernard. Parak den. Baa caro ko. Parak den baa caro lai, Bernard, ni. Ndeh, baa caro lai ko, Bernard. Parak den, Bernard, ni. Ndeh, sia nan punyo karajo. Ber. Main lah iya, cek lah banyak lah panuah. Panuah, cik, kawan. Iya. Aduh, pitih sumbangan, sumbangan. Makonyo paja-paja ko. Weh. Wah. Memang, ayo, nak masuak lai kalian. Waduh. Baru nak masuak kami di Ih, sia banyak anak karajo. Parak Pak RT nan barambah tu, Is. Hah? Iyo, parak Pak RT. Tu lah kajang-kajang Pak RT tantang barasib lagi ni ko. Aden lah kanai bangi ninyo, lah kanai berang ninyo. Mantap tu. Aden tu dia. Aden lah kanai berang tu. Stroke Pak RT kan? Tanang lah, Bang. Iyolah, kajang-kajang tu. Tanang lah, Bang, tu. Kama kalian tadi? Kami manjalan sumbangan. Sumbangan a lai? Aku piti lah banyak. Eh, piti kancang kalian batigo. Karajo indak. Piti indak, piti lah banyak. Aden piti lah banyak, aden kanai berang ko baa caronyo. Eh, alah, ko piti, ko piti ko. Indak piti sumbangan tu kan. Tu? Jadi, awak kan manjalankan sumbangan. Ah, tu? Tu pasti ado urang dalam. Urang dalam, urang kampuang kenal jo awak. Urang dalam masuak ka dalam penjaro tu? Yo. Eh, ndak. Ko mantan pemuda dulu ko. Mantan ketua pemuda? Iyo. Di kampuang tu nan tahu si Kander, si Julai, awak, tu nan buek rusuah tu tahu. Jadi, alai, Pak RT lah kajang-kajang tu lah. Baco dulu. Tak apa nasibnyo. Ma paralu pitih pado Pak RT. Iyo, ma paralu dah, Bang. Aden Pak RT ko paralu lo ni elok jo den ko, eh. Pitih paralu lo. Cak lah pitih lah pado Pak RT. Iyo. Pitih, Pak RT, pitih, Pak RT, pitih. Mati se lah Pak RT tu, pitih di den. Ah, tu sampai awak tu. Mati lah Pak RT tu. Kan, oh. Pitih ya? Ah, kan, yo. Iyo tu. Pitih lah. Ya, istilahnya. Pak RT pitih, Pak RT pitih, Pak RT pitih, Pak RT pitih. Ah, iyo. Pak RT pitih, Pak RT pitih, Pak RT pitih, Pak RT pitih. Pitih. Wah, wah, wah. Ah, kini. Iyo tu. Kini awak cari pitih tu. Iyo. Nah, tapi lah ado pitih tadi, Pak. Ah, kalau kolak tadi, minta sumbangan. Kita baru minta sumbangan baru. Kau cari kod di siko, di siko. Alun jadi kan, Pak, itu? Alun. Alun. Eh, aden lah, aden siko kanai cangkua tadi, untuang ndak alai. Bana patah sih kaki, Bang. Hah? Acang? Patah bana? Minta sumbang lai. Sumbang lai, ai. Biasolah, Pak RT. Kama lalu, siko, siko. Kama lalu, siko lalu. Kama lalu. Sembarang kama lalu. Nak mati dia. Eh, kama lalu ka bawah tu? Tapi tu. Lah, cari sapak ni gua, jalan-jalan nyo. Ah. Eh, kalera preman-preman tu ni. Ni. Ah, lah babulan-bulan den maudali parak den. Ayo, katurunan jawi preman-preman tu. Dilunyahnyo parak den sado-sado alah. Deh. Pupuak den lah abih, deh, pitih den lah abih. Alah.